Aba tabwera mochigawo chakumasana so leti mojedwa koma tikufuna tiyambe ndi nkhani yomweno yatuluka mu newspaper ya lero nkuteka mwayi werenga amene mwakwanitsa kugula kwa amene sitinakwanitse kugula muli nkhani yayikulu kwambiri ndetu sitipanga zoti tichedwechedwe tingodumphira imene iro ndi newspaper yathu ija yokondedwa ya National Publication Limited ndipo akunena chonchi pa cover page Ndipo. The 128 billion kwacha Amaryllis installment inquiry stores as DBB refuses to yield in Zamba case. 3 more hurdles block path to final pension fund scandal report. Ndipo no side inayo nkudzaonetsa tuchituzi cha maiza bado nkhope wera ona na weird mwana akangana na weya yonjo ikakaya nkachitika ndozani mena nkajambula chituzi zimenezo anyways so panoru akumene ngapezeke pa page number 2 ya newspaper imene ya The Nation weekend pa guys zomwe zikukambidwa apa ndizonena kuti pa nkhani yakugulidwa kwa Amaryllis Hotel ndithudi ndi ndrama zija za pension ndrama za amalawi amene agwira ntchito mboma ndipo akuyena adzazilandira akadzabuma akuti ndrama zomakwana 128 billion kugulira cha Amaryllis Hotel nkhani imene jatu zikuoneka ngoti no tsopano yagoma pena pake basi yayima pena pake ndithu tisati yagoma koma yayima pena pake yakola pena pake ndipo nakunena kuti no tikamakamba nkhani zakafukufukuyo wayima ifo chonena kuti a DPP akukana runde kuti no arani aimitse nkhani za Zamba a DPP yake rosati chipani awa ndi director of public prosecution amene ndi mkulu zenga mlandu kuboma amene yora kukana kuti no aimitse nkhani za Zamba komanso akuti pali zinthu zinaso zitatu zimene zapezeka zono zikutchinga tsopano kuti ndi kuti no report lija likapeze kuti no likatuluke report la scandal imeneyi ya Amaryllis Hotel yati kumakamba zonena kuti no scandal jamwati ilipo kapena mwina tinangokwirira basi iyayi ena angafwetseretu kwa pa Justin Teki ayi ndithudi kuyenda nano kucholinga zonena kuti nkhani zimene zisafe fatikati zisilire zapeze kuti taluza china chilichonse ndekuti nkhani zija ndikungosiya kamberembere kuti no basa sikuoneze zinthu ma guys zimene zikukambidwa mu nkhani ndi zonena kuti akuti mkulu yang'anira zozenga milandu kuboma ameneyo director of public prosecution akukana zonena kuti sakufuna kuyimitsa mlandu wa Zamba ndekuti kukana kuyimitsa mlandu wa Zambako kupita ku court ukanena zonena kuti tachotsa basi mlandu wathu uja ndi Zamba tibeso mlandu ndi Zamba pakana lipano ukapanga withdraw mlandu ndiye kuti ndi zimene zikupangisaso zonena kuti report lija likhale ngati tikuchedwa china chilichonse changoyima chabwino zina zitatu zoti forokoza koma noti forokoze apa pakona kuti no akuti nkhani zake ndi zitino amayiko lini Zamba magayizi akuyankha milandu I think ndiwiri mlandu woyamba ndionena kuti amayiko lini Zamba anagwiritsa ntchito office yawo molakwika kulemba anthu omakwana 300 ntchito kuwalemba ndithu asawamenyera nkhondo uko kuwalemba ntchito mosatsata malamulo adine ndi mlembi wa president endalamula ndine mwapatse ntchito anthu amenewo mlandu umeneyo ndekuti akuyankha iwo ali pa belo kuzochoka pamenepo anazamangidwanso ndipo pa mlandu wina onena kuti anagwiritsanso ntchito ofesi yawo molakwika ndi ofesiyo akuti anayigwiritsa ntchito molakwika pamene zinkakhudzana ndekuti ndi za Amaryllis Hotel zomwezi kusokoneza kwa ndalama ndi zina zoterozo mwayiona ndachifukwa chonena kuti malingana ndi kuja ku court amampatsa munthu amene akuyankha mlandu kunena kuti no akhoza kukhala chete amata kumanga koma uli ndi ufulu lukhoza kukhala chete foko yankhule zoti yankhule pano patika zigwiritsa ntchito pa court ngati chani ndeno zija za ku court anthu amene ali pa mlandu samakonda kuyankhula zimenezo fanso zolaka yankhula kwambiri akabwebwetuka kwambiri ndekuti azika mavuto fa zimene zija zigwiritsidwa ntchito pa court paja mwayioneti ndeso mayankhula nkhani zisamaziyankhula faka manoti nkhani izizi ndizaziyankhula pa court poka sindingayankhule kunja kundifusafuso sindiyankhula china chilichonse pa court poka pamene ndingayankhule mwaoneti ndi amayiko lini Zamba ndionena kuti no zafikano point ono kuti no nkhani ija yakatuluka ndi kuti no ku Amaryllis Hotel tsopano ku inquiry public account committee ina baba malondera za committee ya uja yatuluka kumene kuja ndipo tikuyitsatira amene ayendera ndeno pamafunikira amayiko lini Zamba apite kumene kuja akafotokoze no kumbali yawo auzuwapo chani ndemuziwa kale amayiwa anamangidwa kale
anamangidwa kale ndithudi pano pali kunena pano ndizono ali pabelo pankhani yake iti yomweyi sizonena kuti no akakayankhula kumene kuchako ndizoti ndete pali maumboni ndakapeze kuti akapanidwa akapeze kuti akayankhula zinthu zimene ziyayike m'mavuto ndakhala kuthawa iyayi ndi South Africa mpaka zidaveko South Africa ko akulembera asylum yolinga zone kuti angokhazikika komwe kwasazabwereso kuti no ku Malawi mwayiona pokamba atakunoti iyayi akulangidwa pasifukwa za ndale ndafuna ngokhala ndi ku South Africa basi ku exile nkhani zake zoti kumanina motero mpaka na pano panzima isitu zozoti kuti zake zikuyenda motani nawo no awapa wakhala akufusidwa kuti no amayizamba bwerana amayizamba anazangolemba no direct kudzera ndi kuti kwa lawyer wake no Jefferson Kadzipatire kuna kuti mwauze achina baba malondera auponda ine sindikubwera ku public account committee ine sindibwera sindikaonekera kuti kumene koko amene ndakuzivuta chifukwa zana kandi zimezo ndikuziyankha pa court agwisa ntchito naso pano ziche zimakhaza pa court zidzozoti yayi akakhala ndi ali ndi mlandu akozukhala osayankhula kunja pakhapo pa court chani akozotseka pakamwa pake zimene zija ndizazigwisa ntchito ngati advantage no asakaonekere ku public account committee kuchifukwa akakhala pakamera ndeti kamvano kamwa yake kuyankhula kunena kuti no nzimayuyu kodanapa ngati zotere tikamva ngati ali mafia fabala zimayena ndi mafia ngati ali mafia ndeti kamuonera patino pamene popo ndi live pakamera pamenepo anthu ambiri akhala kuyembekezera kuona kuti kodi nzimayi ayankhula zotani azayankhula zotani pakamera live mwayiona ndeno zimayi uja waithawa kuidodzera pati pamenepa iyayi ineyo ndekuti sindikatani sindibwira kudzatani sindizake onekera pamenepo pofore nkhani zezili ku court sindingayankhule nkhani za ku court ndekuja ku public account committee ndekuti no alibenso chimene angachite now patsala ndekuti option imodzi ndi nkhani yathu ikubwera lero lili pa newspaper iyi option imodzi ndionena kuti akuboma mwayiona fatso sezi zikagwera ndekuti ku mlandu umodzi omweyo chimene angapanga uboma amene amayang'anira zozenga mlandu kuboma director of public prosecution apite ndekuti kuchani ku court akachotse mlandu uja wa mayizamba ukhuzenza Amaryllis Hotel akangoyotsa Michael Lizamba libeso pena angathawire akaonekera kwa public account committee akaupanga withdraw kina kwazopanga so launch ino so ana mayizamba akatani akakhala zone oti ndekuti no atani akauchotsa mlandu uja kuti nduzachotsa mlandu ndekuti amayizamba saliso ndekuti pansi pa mlandu ku court tsopano azaswa pothawira apita akayankha ndekuti kuja zikakhala choncho ndekuti akakamaliza kumene kuja mlandu awo akaupitisa so ndekuti ya ku court mwayiona nkhani amene kuyendera kuchotsa kaye kuyimitsa kina kwazaupangaso solonje lilonjeti ndeno awawa a director of public prosecution ngayata werengera malamulo ndi zina zoterozo akana kunena kuti yo sakuyimitsa mlandu wake Michael Lizamba sawimitsa zomwe zikutanthauza zonena kuti ndekuti Michael Lizamba ali ndi advantage kothawira kuonena kuti ayi ndi mlandu kale ku court singakayankhe zimenezo yayi mwayiona kani zaketu ndi zimenezo nde ikuja ku parliament kuja tsopano Commission of Inquiry imene ikafukufuku okhudzana ndi za Amaryllis Hotel wangoyima njii pamene papa nchifake nadza kuno kuti stores kutanthauza kuti zinthu zozangoyima njii mwayiona ndi mlandu wangu khanga wangoyima njii kani Commission of Inquiry yangoyima njii report tikulepero faja kuti no anthu ena akakwenera akapezeke mmenemo ndi sitingala usivomere report limene mulibe anthu ena ngati achina Michael Lizamba ndi report likhala losaphikika bwinobwino ndi apa amayizamba athawa mwayiona imene chinaso akunena kuti pali ndekuti no amatili pali ndi zinthu zitatu china nchotina kuti no National Bank inalandira ndalama inatumiza ndalama zokwana 90 billion polipira ndekuti kujeni kuja ku Amaryllis Hotel kujet ku account ndekuti ya Yusuf Investment awawa FDH anatenga ndalama nkuyilamula National Bank kuti itumiza anagwisa ntchito National Bank kutumiza ndalama zimenezo 90 billion ndeno adza public account committee achina baba malondera akupempha ndekuti National Bank kunena kuti tikufuna mutipatseno tsopano malisiti mutatumiza ndalamazo potumiza ndalama paja pamakhala malisiti lina amatenga ndi munthu wake udza amene atumiza ndalama lina limatsala ku bank ngati la umboni tsopano kunoti no inu ya National Bank mutipase lisiti limenelo fande lino ndi umboni somera sa National Bank sakupereka lisiti lija famalingana ndekuti no ndi malamulo a parliament apezi kuti agwidwa pakhosi kunoti inuyo
simungalamule nde kuti no private institution, simungalamule nde kuti company yomwe nde kuti no imaisi yaboma, simungayilamule zonena kuti no ipange chani malingana malamulo akuletsani, simungayilamule zoti no ipange zina zake mukhangati mukuyipanga force nde akhangaribe malamulo akulakola kuti iwo asatani asapeze ndere ma receipt amene adzawa ma deposit receipt adzakani ma transaction receipt adza mwayiona zimene zonso ndekuti zikuthandizira kuchoka pameneponso uja ndero swabona bwino wa Yusuf investment uja baza anathawa kuna uriye safuna kuoneka pa kamera ngati zili zonena kuti akufuna mfuse mafuso iye safuna kuoneka nawo pa kamera asajambule kuti mpaka anakaoneka ndekuti pa Facebook asaoneke nawo pa YouTube asaoneke kaya pa TV na iliyonse angofuna zono kuti mafuso akayankhe koma akayankhire kuchipinda so pano inu ngati mufuna mukayankhire kuchipinda nde pambalambanda meso zinthu tufuna zibwere pambalambanda account atimata accountability and transparency kuchita zinthu pambalambanda nde ziteka bwanji noti zinthu zochitika pambalambanda pamene mufuna zikachitikira kuchani kukachipinda daja pa break account committee anakana kunoti zimenezo IT Kutuluka anampasa mateje Kutuluka kuti ari ku kicking the guy out mwayiona ndiyeno zinakhangariza imaso mbali yake siri na iveso mukuona no pamene pande izi ndi zinthu zitatu zimene amene kuti 3 hurdles ndi zimene zakhangari no zakuletsa no report lichokuti khale ngati no lango imet amaizamba ndekuti no akautetezedwa ndi nkhani zawo poti zili ku court ndekuti DPP ujano wayang'anira zozenga mlandu amene yonso warani wanotisa akachotsa mlandu uja ku court ndekuti report lango ima chomwe chofuchiri chachikulu kwambiri ndi zimenezi kubwerapo ndekuti no pakubweranso nkhani yokhuzana ndekuti ndi akubanki watakamba ma deposit jani kandi ma receipt tinene choncho ka ma transaction receipt amene also akuti kuti jani sankatuluse izo ndipo zakolaso ku parliament akulepera rapanga motani kuzaonjezera pamenepo wa Yusuf ndekuti investment nayeso akuona kuti akuthawa so kamera so wayiona ndetu nkhani dzatu ikuenda motero paka nali pano we don't know kuti what is the right thing to be done kodi chimene chikuena chichitike chofunikira kwambiri ndi chitino kodi no mulandu mayenera uchotsedwedi kumeneko kuti amaizamba ayankhe kapena kodi palibe njira zina zake zoti angakadudulizidwe amaizamba kumeneko kuti abwere kuli ayina international police police ya dziko lonse lapansi ntchito yawo ndi imene ikwaseza anthu ngati amenewo ngati afunikira ndi zina zoterozo koma anyways this is what is happening. I thought kuti it is wise ndi chinthu cha zero kwambiri kuti wetse nkhani za Amaryllis hotel fazani pamene anthu ena akhala zete safuna kuyankhulapo ife tikufuna be kuti tizipushabe kuti tione kuti anthu akutsatira mmene zikukhalireti chinangondisangalatsa chinthu chimodzi ndofuna kuyankhula anthu ena ake kagulu kena kake ka anthu amene amagwira ntchito mbomawo anadzayimapo nkonero kuti ufuna ndalama tiyalondoloze ndalama zathu zikuyenda bwanji za pension ya umwini zimafunika choncho chifukwa ngati simuzilondoloza ndalama zoto ndi zanu tikumakamba zoti in 20 years time 15 years time coming muzapezeko zoti mukufuna ndalama yanu ya pension koma simukuyipeza fazani ndalama inasokonezedwa osokonezedwa ake osokoneza kukhala kamperembere amene wawa akuti